Shalom, ras salam juah-juah man banta kerina nade bapa turang rasenina bagi sobat Mazmur ija PP Kamringan. Mari ibas kesempatan enda si pelajari Mazmurta guna wari minggu si semal si pe-10 siwahken. Mazmurta lid 2 pilihan emakap wari minggu si semal si pe-10 siwah referen Mazmur 815. Tapi kita keuskupan Agung Medan ngerayakan Maria si Badia si Sokliamen yang kat ke surga wari raya. Enda kita ngerayakan saya bas memang tanggal 15 Agustus, tapi keuskupan ta irayakan ibas tanggal 10 Agustus. Mekapkan Mazmurta referen 860 sada. Ijenda Mazmurta kari bahan kami duana. Si pemenal B, mari si pelajari Mazmurta referen 860 sada halaman 436. Nada dasarna ibuat kami do sama dengan D. Do mi re do sol la sol, sol sol la si do si la sol la sol, mi fa sol la sol, mi fa mi re, mi fa sol la sol la fa mi re do. Mari sendekan selalu kata-kata na. Kerina doni enda ngatakan saku ketuhan. Oh putri-putri raja, bagikan siku katakan, lupakanlah bangsa dengan keluargaandu. Kini cilendu erbahan saleket pagi ukur raja man pandu. Ia tuandu patulah man bana. Kerina doni enda ngatakan cahaku ketuhan. Di tengah-tengah kalak sini kelengi lid deba putri raja. Arah kemuhan kursi kini rajan tedis kembarahan, make perhiasan emas murni. Kerina doni enda ngatakan caku ketuhan. Andi koriah na ukurna, tupung ia bengket kubas istana raja. Kerina doni enda ngatakan caku ketuhan. Haleluya, siwah 153. Mi re do mi sol la do do si sol, sol mi fa sol la sol fa sol. Haleluya, haleluya, angkat memariaku surga. Kerina malaikat armaria ukur. Haleluya, haleluya,
Mazmur da sipidoakan di baswari minggu si semal 10 siwa makap referen wal 115 halaman 130. Nada dasarna buat kami do samanen gemol. Mazmur ta enda gaya Jawa. Mi pa sol si do mi do si sol mi do mi pa sol mi pa sol sol si do si sol si sol fa sol mi. Mari sindikan selalu kata-kata nah. Tuhan cidakan kaleng atendu si setia man umatmu. Bagikan hatiku kata Tuhan, sabab Engkau padan kena perdamen. Tuhan dibatasi mulia ringan dengai negeri Engkau ersikap engkelini galaksi tutus. Tuhan cidakan kaleng atendu si setia man umatmu. Kaleng ate jumpa ras ketutusan damai sida kepenras keadilan. Kesetiaan manusia nangkih idoni nari, kebujuran di bata nusur ilangit nari. Tuhan cidakan kaleng atendu si setia manumadu. Iberikan Tuhan mekesangapen sampur maasil jumanta. Kebujuran erdalan arah lebih Tuhan, nikap kendalan manbana. Tuhan cidakan kaleng atendu si setia man umatmu. Haleluya, siwa 162. Mi pa sol mi pa sol si sol si do mi pa sol mi pa sol si do si sol do si sol fa mi. Alleluia, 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 alleluia. Ku
Hai penampan ibas Tuhan nari, dengan pengarapan aku man katana. Alleluia, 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 alleluia. Bujur, selamat berlatih.